Hello, so piti ho. Tuning ni khuwa hi White Sacred Beauty Skin Care Center. Sila hi public ground ko mahin asungay lut diu itabanga hoy na zat abol bam ti ho chu inavet thla do hin na adia nunga ho golang ho mul south he thuong sila nan jut na smooth thana nong do thayo he tu hin na vet tau to ban banen What is this? Here. We need to take off our shoes. Hello, good morning sir. Hi, good morning. Oh, si bay bol te. Kati. Klai nam lo ham ha to ha. Tay pe le. Ki pa me. Ai pi jong le ha. So piti ho ka chi mun te kal hong tan White Sacred na ha. What's Beauty and Skin Care lai hi sam lang hi bia set lo hi bangat azat dam the lang za noi lang yan lang skin kai tat nai jong le me lo si ma hin itilhan hon nu ta ha. Chi 2021 December langas kan hon pat na. Mas pi na chui re thang lang sema school kom ban chana khu kan hon wi. Itai chu toy anyo khana chu la ka ki chon to na. Room hi izat ha ha so ngai ga da la thai da ham. He. Avet. How to na ball de na kat explain ng ball ka na. Permanent hair remover editing na. Permanent hair remover editing laser so sa chom ma hin. A web lang yung sa ki bang lo laser iti le e ho lang chun laser khana tu he zin na laser so sa ki bang lo. Mascara di o min ay lo Frexner laser ti ho min na. Collagen remodeling na ding o min, pigmentation na ding o min, laser hair remover o min. Among laser hair remover la ayong hi IPL o min, diode o min, NDF o min, air beam na azat o na hi. Hiti hola achu laser wave lang kiti tala. Wave lang hi tumati na double triple wave lang akiti inji. Hiti triple wave lang hi iti nga effective ham iti ahile. A laser chun hichan ge a target na din o min, hichan ge a target na din min, chan ge a target na din. IPL hi ting le a wave lang short wave lang ya na. Azo le diode hi ting le niyo khat thu ze. NDF hi ting le hair root chan ge na. Hoi ta target hair root chan ge target ding pa chu diode ni no target thawin hi bange. NDF ho atang dang ho wave lang sau ze ong hi ting le to a hair blood supply hin pe pa na hair regrowth na the a hair bulb na a bal kiti tala na idea ro a hair a bal pa su se the ding le a blood supply pa connect cut off the ding chu a web lang sau ze chu mai na chu se a chu permanently na chu more permanent na azo le laser hair hin melanin a target hi ze a chu goggles so safety goggles so ki ha azo le imit lang chu melanin zam hin na imit mo ma hi chise a chu chu ven na dinga chu safety goggles so ki ha azo le a area hi en ibol diting le safe masanga ko saving ki bol hi azi chu a hair a chunga ho se hi la do lo ba hi le laser chun melanin ni a hin target ki bol o min 7 times ana azo le 10 times a ka bol o min hi chibala chu hi ting le belas hair khat le ni ho chu umbe si hin na chu ho ting le chun wala maintenance a bol te tai na ai ba ma pi a khat pe se a chu azi chu laser hair growth chu na same face a lo si hi yaจงจุเอโกลาเหียทิ้งลงนะมีแขนขัดตั้งจงเอตรงจีนขัดเบย์บอลแล้วน้ำเป็นอะไรจริงดีเสียอิตาสัจงอาจู hair growth อิสัมโฮจงฮีเป็นงาคุลฮิซัดคุลนุงาฮีอิลูกโกลงโซน่าทางเปียไอโลเลยอิตาสัจงอาอย่างฮิโซว่าจุดปิดาหันติเลย hair growth จุขัดจากที่บ้านลงเสียเฮโออาศัยตัวจุขัดห้องคุลเลยขัดอันเกียรติหน้าเดียจูอาลูบิดเปียเปียเสียจู hair growth จูฮิตบังอาจูมีเสียจูอีบอดี้อาจูเสียปาจูเสียฮิตบังฮีเสียจูไอ้ปีคิดน้ำมันไงเบลดนาเห็ดเสียงยังตอมนั่นนี่จัดโดตรงเกียดดอกคิดน้ำเจเกียดดอกฮีตัวฮีเลเซอร์อีทาร์เก็ตนั่นละฮีa laser hair i target ho bona hair stuff ki target hai ai ba ma chu a bona laser hair a saf hair zo se ki target
abon na hi laser and destroy it ai bang a root ta ki hian hot a root han tha ko sa ki se a chuna ji repetition ti ko la ha apa pan rin la hi chi hi laser hi chi vela chun chi ko cooling nè ice su ziang ai ho chan ge ya cooling a zi a hi painless laser ki ti ai hi painless layer painless pain free ki ti ziang na chu ice hi ziang na chu ni hi chi hin a cooling hin anam sa a area hi zia chu a heat pa na heat hi chu laser chu a hi banga hi a heat pa hi ki feel hello hi zia guys to you know na sai jan het ta ben a sang pi na a phat chom dan chu la ik ti ke mang ham ti hong sai su kai tan yo gam sung yang mai ta lo hen il hi mumbai aga chi a sum leu leu wa gam ten ga bol ngai ta pun lam ka sung ngai hin to amun do ten na kan ta do ten hen a thil bolong a ban banai ne vet du item dang ho yang hi ana to ja chi khai jeng hen ti a ke bol he chi cooling effect zia hi anak na pa na a thu le na pa chum lo ai pura ice tan chu na ki mix hi chi hin ice chu ikut na chom phat ikoi yong le ikut chu ko he lo chu na na chu ta chu hi se a chu painless hi na chu chu Pitian fela naam no me no pain free laser nunga ko na hon bia bin nang pasal nong su thieng thei me nang su thieng thei it's mainly ki hoi sa na hi point na chi lam thei na khat long it's mainly a hygienic purpose na azo le hi chi hin hoilam khat na chi do de ze a chu gang chala na ki safe man lo kum no min na it's was a chu chi ho hin bol ting le is lifetime na ulai chi na thip na khan to na dung zu ya chu hair remover zo min hair regrowth ti yong ki ti na a hair atam na di dei lai ho pasal chal ko dei lo ho chu ne na tam na dong ki bo ti ki ni chi ya machine he ga ba ban sa bia ai tu ni nga klai na pang bia bo smooth sayang skin ho chi ve sa ho si ga bia ban nang menu card he so bia ho ai lang pang deu he Wait, can join it. si ga bia bo Wait. ti na chu ti namu thei je bam a hoi nom ha chilai nong wala na hoi yang deu da này Full body. nang noi ta chu na Wait, var. i hoi la nom chu na hoi ki sa la ai pasala ang men op mul hau hong nong yeng thai smooth thena soft thena tha do thai he a be lo den so pi no amai he na ke siam cha ya he tai Thailand ho bang yeng cái hoi cái bang kap da du yeng ai le so pi te ho tu ni hin ti lai ka kal son na no ma jeng na azong ya kai mo ta ben mi ki jan dan hong lai to no he le ko no nei no hin au iti ko man hen hon ham ai lo le masang lai hoya pat anong ki pat nam no he lai na na to ham experience ka experience na chu hi le ke hi nurse ka hi in na hospital a kum tam pi hi kana to hospital a ka to zowa chu kalung lut na pen ti le aesthetic lang na aesthetic nurse ka ki heya chu general nurse ako na chu aesthetic nga ka ki he do hi chu aesthetic nurse kaga zila chu atning ninga thema ka zilbe ana kum tam ta pi hun ki sumanga Delhi a katongin Delhi ang chu munni mun thumana experience la na inong katongin ating le high end na tile a branch chu all in one roof gym hile salon hile waita hile imyo se na dentistry azong chong chu kana tongin na chizowa chu laser langpang jong specific training na gitile ama che training na ti hot bang ka chi kinin chizowa chun Delhi akon chun Dubai lang kana chi in na Dubai lang ako nang chu Dubai ang chu ko off ho ang chu ken off manamang lo ka hin na mir lang hita tay pilang ta takalunglut na se ka zil hin na chu kit le laser jong chu Sarzai University kiti university le na le jeng a chu sanpur pheng tip di che he university chu na hi chi ang chu laser course Delhi laser course ka chain zo nungang chu hi chilang ang chu course kala be kit na laser course ka kala be kit hin hi chi chu laser piham laser different types of laser na hi chu course ka chi be kit hin
จุกิเลcertificate นี่ก็เขาเซ็ง plus มาลังจงจู course กลากิดนะจุหินตู้นี่หินพามวางเสร็จตาตีทำก็ certificate หัวจูอากิคอยดอโจหิลายนะจุขันอลาขันคอยดอเดหินจุหินก็เมนูฮิอาฮิเลฮิจีก็เมนูฮิอาฮิเลsurgical check จุฮิโลไอ้วางจู mainly minor OT ที่ห้องเนี่ยจะจังก็บอลินนะ more remove กี่บอลไอ้เราว่าให้เล skin tech ลองจูมีแค่ขัดจุเลียนตากี่บอลลินฮิโชจูกี่หุยกิดนะหุยนหัวจงกี่หุยนจริงแหละ IND ที่หัวจงทำอุยโลดอุยโลดอีที่หัวนะใส่อีที่หัวจูว่าตะบังห้องก็กระทรีนินนะจุคิดจริงแหละอีพิม earlobes นะอีพิมกี่หุยนะก็นะ tearsหัวจูว่าจงกี่หุยนนะจริงแหละ ear piercing ยังกี่บอลละall sterile technique ตัวกี่ตัวนะ Anak sama ngomong so betul, belau tu cie hoi nading dam nading kan hin na, pharmacy ba yang bang alucang lo, kata jauh lo hin, so agak belau tu mai hoi nading skin hoi nading iza kaya hin, heo thang pia tuan nom nau hoi lai mun sedami pihat dengan enggak, sila hing tam lamka hin public ground tu kinai cha hin sikit le public ground thang che na nute bazar kitile lamka bazar opposite che ama takito set opposite building second floor ka umoi hiya mi asawa lungmon amna tu na pas longmon me pa surrounding is very good ipham lampi kol ka avel himi ki kol ka la na set his in china van ho wa himi adin little bit na convenient to be set lo sa ai wang chu lampi pham shortcut he hoding awang chu na lai kit bazara ko da yang na guys zoten kan versa de wen location chidan ho lampi ho to heo velau chen experience la no ta thupi ma jeng nei mi la mi tam lo ding ka geng chan dubai ga bang kum shot ta hongom kin a hen lai hi mi bangin bang no hong lau chen thupi na sa nai lo mai theu ai wanga athil bol pa experience dan ami tham dan ho ha zat chom bele a hen nan het de ti chu kan phongin tam doi hoi ja kai nong ki vet nom jong lau ta ko hin mai kun le keng ai lo la za noi la na kui la ho abi jong nong patep mong an ti chu kan phon hon he en so kit le ki hon service ka ni chu enhancement kitile ga hoi be lap na di ki hoi na chung cho nang ga hoi be lap na din chu facial ho yong na enhance ki bol na the na facial ho yong o min facial la chun hydrofacial Korean glass facial ai lo wa hele advanced Medi-facial ti hong chu ki koyin chu ki ting le skin booster facial ki ti o min botox facial no ma hiya first time ever in the town na chiwang himi hon rong aha het lo lai bai the hin botox facial ki ti yong ma hiya botox chu in muscle relax na kimang pa hu hilovin serum hunga hi chu en ki bola superficial layer fine lines ne cha ho skin dry wall zi ham hilowale na atmosphere weather zi lines ne cha hu ham ai lo la stress zi weight loss zi ti hoyong chu botox facial ang ki bol the ki pau me na hong le na het de hin to explain bol hin het them jap lo mai the hin ta banga tui bong lamang om thau ni ja kai chu jang lai kha be hong patep mong ti pa chu ki ya ko na dei hlan nei ve facial kitile facial se hi pon na ga se ning ka service chu video thread na lifting needle tam ta ki phut hong khu ki bolin chu ki teng le breast lift iti teng le chun lactating women ho pham naw khat naw ni ne ya aban ka nei ta lo di hi ti ho chu neu khat mi chu ang chol zep te hin chu ho ayong chu PRP to video thread lift ki bol the kok thread ho na teng le injectable la ki nin injectable ho hi ai le PRP zong injectable ki bol thein chu ki teng le melasma ai lo le lentizens kiti ho lentigo vitiligo iti teng le akang skin chunga akang abi ahung ho fa hin na mai dung ne dunga ti kang be ho iti ho ko vitiligo kiti in ai wanga chu hi opposite na chu black marks na melasma iti teng le abi ho hin neu cha freckles tabanga ho ni sa ko na hilo wa hil ama azin sa neu khat zep ti ho chu ting lentizens lentigo kiti in hi chu opposite to vitiligo hi in hi chu yang chu intralesional injection ho yang ake bolin chu kiting le acne scar acne ane iwa hoi dewa kiladok olowa po den na bo den I khoya ala bo chit set alo le lum chit set ti hong chu injectable intralesional injectable ake bolen he mi ma ding poi mong na se he chu kiting le
nose ห้อยหมอนนะเนี่ยจะแค่มีเห็นที่คิดว่านะasymmetry คุยมาสามโลนะเนี่ยจะทำกี่เขียนนะอีไม้ที่จะเลยอีที่ขัดสุกเฮียคุยมาจะให้ left side ตัว right side กี่บังลงแล้วนกขุดลงเวลจนขัดจากกี่บังโลอีไม้ต้องอีเวลเลยกี่บังโลวันนี้จะแค่สูดีนะเนี่ยจะแค่สูตัวนะตีหัวสูเทสินเฮียตัวลายดิ่งนะอย่างกี่ป้าแม่ตัวน่ะส่งลำนั่นแบบเราเต้นอีพีเสียมน้ำที่ป้าจะนี่แบบตัวแม่ไล่ white sacred beauty and skin care กี่นั่งกิสาถูกมองทำไม่ได้จ้ะเกี่ยนกับกิสาเฮียอาจิจู I am the first person who introduced aesthetic in Churchanpur เกี่ยฮีa first เปลี่ยนกับฮีจะอาจูลำกับอาดิงาฮีเกี่ยฮีทำ salon จุงอาติตาเตนะ salon ฮีแหละมิโซเซนอัฐางปินอันนี้นะไอ้วางฮีที่ above salon ติตาเตนะฮีที่ฮีจุนเกี่ยฮีwhite secrets กตีนะฮีโหอัฐางเปียอีกำลังฮีจังกังนั่นจงจู่พนาเวกำดังอากมหัวดิ่งนะไอ้วางอัฐางเปียมี hello light นะอีกทำเฮ็ดสะนมจะอาจู white secrets ที่ห้อยตาละหีมินละมุดอเจียนไนโลนะที่จะอาจู white secret กติเอียนะin beauty and skin care กติอินไอ้วางตัวให้ laser หกันหับทาจะ in laser and skin care แต่เขียวดิโซไอ้ตาย establish ฮีลายหินเวลจุน2021 นะฮีเนี่ยก็ให้น้องเจ้าว่านะ white secret กติจันดุกันมันฮีเล่ฮีจะฮีอันนี้ดูฮีนะฮีจะฮี MNRF micro needling radio frequency ekitin hi chi derma pen ha micro needling to ki banglo azi chu hi cha hi a tips hin this is hygienic one use and throw hi in hi chi a tips hi golden tips min na hi chi ho akona hi chi connecting le hi chi hin radio frequency e tha pi a collagen remodeling a phata azong le acne scar ho surgical marks ho na chong la do the na hin aban le hi cha hin option ni omin Hichi needlings na ito ating le ki bolin PRP with MNRF yung ki bolten sikit le hichi tips hi different tips omin rejuvenation sa ki mangthe yung omin na alo le deep scars ang ki mangthen hichi pa hi le hichi hi imi ating le cooling hichi hi cooling na ito atay ting la kun skin pe athim hin hichi hi all ta cooling ki bol na hin na hichi hi acne scar azo le surgical marks ti ho bol na hin robot bang yung hichi hi la hydrofacial hydrofacial hi hichi ho a serum hi hichi hi bubbles hi hichi hi ibolam ti la hichi hin aki bolen na chi hi a bubbles mu do hichi chu ki i khana a pores ho chan ge hoi dewa alu zo phating le scrub ho ki bola hi hichi a hand piece za chom in hichi ho hi radio frequency chi ultrasound hi in chi eye ultrasound hi in puffiness hoi pi hola do thena hi chi ele radio frequency hin hi chin ele lifting effect api hin hi chong he ultrasound hin hi chin ele serum inu hi chi hi bola hele a serum chu ultrasound through na ultrasound through chu penetrate a ball sa hi na choi le the skin cells ho kila do na hin chukit le hi chi ho hi bola hele mass inu zo tiang mass chunga hi chi bola hele mass song more effective ahilo wa hele ama ikhat dungzuin a color o min skin problem dungzuin na ti choi la scrubber hin cho hi ade skin la do na hi in na cha hi serum ho ki mangthe serum ho hi penetrate bo sa nom cheng cha hi ki bol hi a chu kit teng le to hi le lifting a ki mang na radio frequency za so ke he cho hi teng le chi machine hi a hi le body shaping body contouring ho a ki mang na azo le double chin ho kila do thei lifting effect thei hichi cartridge hi khan hi imana hi le hichi hi different cartridge omin chi ki khel le thei na hichi a body depth jung zo ya area i target nom dung zo ya chu chi hi ki mang a hi ating le hichi a hin body a omin face a omin na tun body a chu te ka khanan hichi skin a hi tai na a layer hi tun collagen layer hi stimulate evolving a hi le a laser a thu z cha tit hina omin che thu ze ki mga achung kin bola ting le skin tightening ki bola overall in one go fat reduction as well as skin tightening ki bol pop the hi ya cha ting le body area bol the na ho chu double chin face full face ki bol the arms ki bol the underarms ki bol the chokila nunglang back na back ho kyong ki bol the left handle ki bol the tummy ki bol the inner thigh ki bol the na saddle back hong ki bol the hi ya cha
henge so pite oi na so kai ta ben nang mu teng ola location zo la kan share ding he lai tilai hi hi chi cautery machine ekitin radio frequency electro cautery kiti min ai lo wa hi le han pena ki bol zo min pena hong so ki traya result hoi ki sa lo za hi chi radio frequency za na pa hi bol hi hi cha hi mol hong kila do thein so ki teng le skin tech zunoi chiga ti ho na so la do na hi in aban ting le hi chi hi PRP platelet rich plasma ki bol ting le chi centrifuge hin cha hi blood ki filtera white blood cell to red blood cell ho ki hom kena chu ting le white blood cell chu ki manga hair fall ayong ki mang chu ki le face rejuvenation ang ki mang hi basic skincare chu ina at home ma chu hi le 90% chu at home ma thil zo se hi depend angayin na skincare nang ma skincare product nang ma skin itabang condition ham na skin type na ki he na chu ako na chu product naman thei di hin chi a chu product ho zong ani tho zong o min sunscreen zong chi chom min sunscreen zong chu water based gel based lotion based o min hi chi chu ama skin condition to dim se na ke ko hi product se yong na kila thei oi mong moisturizer rong lang khana sunscreen ta bang ngan ho na sunscreen basic ho chu cho skincare na moisturizer azo le lai pe company beta hi chu zong ha o min chi he le pigmentation ho mainly e langa chu pigmentation tam hin hi chi neu khat alo pigmentation foundation na height na di se hi lo alo ta ki kop ma foundation hi chi hi foundation tabang alo zong dam dai ta ke kop na oi lai pi ta cho hi le intralesional injection a ki mang hi cho hi le acne scar bullet lut ho chu ho ki kap na he flat na ki son hi ji bp check na ko e medical mi ka hi ze achu ka pham ka line in case just 1 hour ahung sunga chu health issues any problem emergency so along ka ko hi wow aje ji me you are really cared here client ho chu almost even nang phat no ba yam tia thum bai ham na ka khut jong lao bp check bol pai pai yeng the lai thì như chỗ cái stand cái này cái giá tiêu adam mỏ lên nghe mama